wonnerschéine gudden Owend. Hei ass de Mamer Fernseh mat der Emissioun vum éischte Mäerz 2020. Science Day am Mamer Lycée Josy Barthel. An dat scho fir déi zéngte Kéier. E gudde Grond also fir mat der Kamera laanscht kucken ze goen. Science for Kids, Hei kréien d'Schüler aus dem Zykel 4 vun de Schüler an de Proffen aus dem Lycée Josy Barthel d'Naturwëssenschaften méi no bruecht. Et war schonn déi zéngte Kéier an domatter e ronnen Anniversaire, deen dann och gefeiert gouf. Mär sinn hei am LJBM Mamer beim Science for Kids, wou Schüler aus sämtlechen 6 Schouljoren a 50 Schouljoren heihinner kommen, fir e bëssen d'Welt vun der Chemie kennenzeléieren. Wéi der hei gesi kënnt, déi si schwéier am Gaang mat schaffen hei, verschidden Experimenter ze maachen, déi mat Flamen, Gaser, och verschiddene Stoffer ze dinn hunn, wou se d'Reaktiounen e bësse kenneléieren, wou se e bëssen d'Behuele vun de Gaser kenneléieren an e bëssen d'Basis vun der Chemie gesinn, déi mer am Alldag begéinen. Ech sinn de Lisa, ech sinn an enger Deuxième BC hei am Lycée an ech wollt Science for Kids mat hëllefen, well wou ech am Sixième Primaire war, hunn ech dat matgemaach an dat huet mer wierklech vill gefall an ech hu mer gesot, firwat kéint ech net einfach als Proff do sinn, och wann ech just nach Schüler sinn. An dat ass am Fong ganz interessant, well Kanner léiere vill vun eis. An dann hunn se och Bock an eisem Lycée ze kommen an se gesinn, dass Chimie a Coursen net just Course sinn, mee och Experimenter sinn, wat am Fong Spaass ka maachen. Ech sinn d'Lola. Mir huet et am beschte gefall mat de Flammen an och dat mat de Käerzen, dat war zimlech cool, jo. Moien, ech sinn d'Jana an mir huet och dat mat de Flamen am beschte gefall a wou mer d'Fläsch gefierft hunn, wou mer d'Fläsch sëlwer gefierft hunn, huet mer och ganz gutt gefall. Ech sinn den Tim. Moien, an ech sinn den Augustin. Mir soen, wat mir an der Physik gemaach hunn. Mir hunn haut geléiert mat Newton ëmzegoen. Dat war richteg flott, well mir hunn vill Saache geléiert. An zum Beispill och e Flaschenzug. Dat war schonn interessant, well déi Saachen hate mer nach ni gemeet an dat war eppes Neies fir eis. Jo, dat stëmmt an et war sehr mega cool hei. Ënnert dem Patronat vun der Ëmweltkommissioun gouf eng Konferenz organiséiert vum Ëmweltberoder vun der Gemeng Mamer, dem Här Laurent Majerus, dee sech ënner anerem ëm d'Thema Offall bekëmmert. D'Missioun vum Ëmweltberoder ass et, verschidde Kriterien anzehalen, déi et der Gemeng erlaben, vun deene staatleche Subsidien ze profitéieren am Beräich Ëmwelt, Energie a Mobilitéit. Et ass ëmmer ee grousse Moment fir d'Museksschüler an awer och fir hir Elteren a Grousselteren, wann hir Kanner respektiv Enkelkanner mat engem Diplom ausgezeechent ginn. Hei elo e Matschnëtt vun der UGDA Diplomiwwerreechung 2020. Stimmakrobat, der Beste auf der Welt. Ich zauber alle Klänge, wie es mir gefällt. Ich singe Sagadagaduja, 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 Jimmy Jambi Joo. Ich bin der Stimmakrobat, der Beste auf der Welt. Ich zauber alle Klänge, wie es mir gefällt. Gudde Mëtteg, léif Lauréaten, Dir Dammen an Dir Hären. Also de Kinneksbond bei eis, deen huet 467 Plazen. Gesitt Der also, wéi vill Leit dass haut de Mëtteg, op dësem Samsdemëtteg, hei sinn, fir bei dëser Diplomiwwerreechung vun der UGDAS Museksschoul derbäi ze sinn. Ech sinn häerzlech frou dodriwwer, dass mer d'Éier hunn, niewent de Memberen aus dem Chamber-, Gemengerot, och de President an den Direkter vun der UGDAS Museksschoul haut de Mëtte bei eis zu Mamer ze hunn. Dat ass eng Éier fir Iech an Här Girsch säin Fils, deen ass Zänndokter op der Kap. Hoffen ech, dass en net ze vill gebuert huet bei deenen, déi elo hei sinn. An och den Här Scholer, den Direkter, all Joers gär gesinnene Gaascht. Dass Der haut bei eis sidd, dat ass eng Unerkennung, meng ech, fir déi Efforten, déi bei eis aus der Gemeng an och doriwwer eraus vun de Verantwortleche vun der Mamer Musek, vun de Mamer Schoulen ënnerholl goufen, fir d'Kultur bei eis an der Gemeng héich ze halen. Wësst Der, normalerweis gëtt eis Gemeng Mamer ëmmer associéiert mat zwee grousse Sportler, den Nic Frantz, Tour de France-Gewënner zweemol, de Josy Barthel, eenzegen Olympiameeschter, dee mer hunn, zwou grouss Sportsgréisste bei eis am Land an och bei eis aus der Gemeng. Mee d'Kultur, déi gëtt héich gehalen, a besonnesch, géing ech soen, duerch déi Efforten, déi gemaach goufen um Niveau vun der UGDAS Museksschoul. Mir hunn op dëst Joer, d'Schouljoer 2019, 2020, hu mer net manner wéi 367 Aschreiwungen, 367 Aschreiwung, déi leng an dëser Museksschoul hei gemaach ginn. Derzou, derzou kënnt nach alleguerten déi Inscription d'office, déi mer hunn, well mir et duerchgesat hunn an der Kollaboratioun zwëschent der UGDA an eisen Mamer Schoulen, dass an der Grondschoul am Cycle I, also dat ass Précoce a Spillschoul, wéi mir dat fréier gesot hunn, sinn d'Kanner alleguerten d'office an der Initiation à la musique ageschriwwen. Dat ass eemoleg. An deen zweete Punkt, dass bei eis d'Kultur esou grouss développéiert ass, heescht awer och, dass mer de Schrëtt gemaach hunn, dat war ee gudde Schrëtt am Sënn vun enger regionaler Zesummenaarbecht, dass mer eng regional Museksschoul hunn. Dat erlaabt eis och, bësse méi exotesch Musekscoursen ze besetzen a virun allem, dass mer och de Solfège bis an dat fënneft Joer alles kënnen ubidden an doriwwer eraus och ganz héich qualifizéiert Chargés de course bei eis an der Museksschoul ze hunn. Dat ware grouss Efforten, wou mer, mengen ech, duerch de Retour vun Iech, léif Elteren, an och virun deene ville Jonken, déi ageschriwwe sinn, déi Unerkennung fannen. Mir hunn och net gescheit am Gemengerot, d'ailleurs unanime, kënnt bei eis net esou oft, mee ëmmer méi vir, besonnesch wann et ëm Infrastrukture geet, dass mer déi Museksschoulsinfrastruktur hei vergréisseren. Mir hunn e Projet, dat ass en ambitiéise Projet, e kascht iwwer 20 Milliounen Euro, an dat ass eng Schoul, déi gëtt eigentlech hei virdru gesat op de Parvis vun dem Kulturzenter Kinneksbond. Kultur, déi ass wichteg bei eis an der Gemeng Mamer. Firwat? Well mer bei deene ronn 10.000 Leit, déi mer hunn, der bal 50 Prozent net Lëtzebuerger hunn. Kultur verbënnt, Kultur verbënnt tëschent de Generatiounen, mee Kultur verbënnt virun allem tëschent den Net-Lëtzebuerger an de Lëtzebuerger, déi mer bei eis hunn. An dat beschte Beispill ass eigentlech eis Mamer Musek. D'Mamer Musek, d'Harmonie Gemeng Mamer, déi virun 22 Joer aus zwou Museken, déi sougenannte Wëll Musek, dat waren d'Pompjeeën, ass eng Geschicht fir sech, déi hu sech praktesch bekricht seinerzeit, du si se zesummegaang 1998 an zënter 20 Joer ass déi Musek permanent am Gaang sech ze developpéieren. Et sinn extrem vill Jonker, déi do dra sinn an den Niveau, dee steigt, steigt, steigt. An déijéineg, déi d'Chance haten, bei dësem volle Sall viru 14 Deeg. de Concert vun der Harmonie Gemeng Mamer nozelauschteren, déi kënnten sech eigentlech iwwer déi Qualitéit nëmmen erfreeën. An dat wat ass, mir hunn eng Jugendmusek, abee, ech géing soen dräivéierels, ech trieden elo kengem ze no, vun de Museke bei eis am Land, mat allem Luef, deen och hinnen zousteet, mat deene kënne sech eis Jugendmusek mëttlerweil moossen. Dir Dammen an Dir Hären, Mir investéieren och ganz vill an de Fonctionnement vun eiser Museksschoul. Dat si fir d'Gemeng Mamer 750.000 Euro, also dat ass net näischt, 30 Milliounen, déi aler Lëtzebuerger Frang. Dovunner kréie mer iwwert Är Inscriptiounen 80.000 Euro an iwwert de Subsid vum Staat och nach eng Kéier ronn 300.000 Euro zréck, soudass d'Halschent dovunner iwwert Friemfinanzéierung assuréiert ass. Dat gesot, Dir Dammen an Dir Hären, sidd Der komm, fir éischtens d'Diplomer vun Äre Jéngsten a manner Jéngsten ze empfänken. Virdru gëtt et nach eng flott Auditioun mat allen Opreegungen, déi domadder verbonne sinn, awer och der Freed, fir dat herno an Zefriddenheet, fir dat herno hannert sech bruecht hunn. Mee alles dat, Dir Dammen an Dir Hären, wier net méiglech, wa mer niewent deene Leit, déi fir d'Direktioun, fir de Fonctionnement vun der UGDAS Musekschoul responsabel wieren, net eng Hellewull vu ganz gudden, kompetenten, pedagogesch extrem gutt forméierte Chargés de coursen hätten a wa mer och net ee Mann, ee Mann, een ass nach ëmmer derbäi, e gëtt all Joers wéi mir, all Joers e Joer méi al, mee et gesäit een et net un, dat ass de Georges Stecker, déi gutt Séil, déi schonns zënter laang all dat Administratiivt an dat manner Administratiivt geréiert. An ech wëll him haut nach eng Kéier ausdrécklech duerfir Merci soen. Merci alleguerten Iech, léif Elteren, dass Der komm sidd. Merci virun allem a Felicitatioun de Laureaten. Merci de Chargés de coursen a merci och, Här President vun der UGDA, fir Är Präsenz hei zu Mamer. Dat hu mer haut an dat wäerte mer och an Zukunft héich appréciéieren. An Iech Merci fir d'Nolauschteren. Merci. Här Député-maire, Dir Dammen an Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, léif Memberen, Familljen, léif Schülerinnen a Schüler, och d'Vertrieder vun de kulturelle Veräiner, ech si ganz frou, haut de Mëtteg hei ze sinn, zesumme mam UGDA-President Gilbert Girsch, wéi och d'Madame Sylvia Ebert, Member vum Verwaltungsrot vun der UGDA, an Eisen neien Attaché à la direction vun der UGDA Musekschoul. Schéngt esou, dass d'Direktioun vun der Musekschoul sech op Mamer wäert ëmsidelen, wëll meng Directrice adjointe, déi sech haut entschëllegt ass, déi kënnt och op Mamer wunnen anscheinend dëst Joer, just den Direkter ass nach net hei. Gutt. Déi Musekschoul hei zu Mamer ass, wann net de grousse Pilier hei vun der UGDA Musekschoul, d'UGDA Musekschoul huet aktuell bal d'Barrière vun den 6.000 Schüler iwwerschratt. Mir si bei 5.900 Schüler. Plus hu mär Projeten an de Grondschoule wéi hei zu Mamer, de Gilles Roth huet et gesot, Pionéier. Mär sinn, Dir sidd déi éischt hei zu Mamer, wou den Museksunterricht an der an der Spillschoul, den Éveil musical ofgehal gëtt, nom Programm vun der Grondschoul natierlech, mee och vun Enseignant, dass jiddwer Kand an der Spillschoul am zweete Joer zur Musek higefouert gëtt. Dat ass ganz wichteg, dass jiddwereen Accès huet un der Musek. An den zweete Projet, deen och vru Joren ebe mam mat der Dirigentin vum vum Chouer hei vu Mamer initiéiert gi war, zesumme mat der Gemeng, de Chant choral, dee gëtt elo weidergefouert an ass och Partie intégrante vun engem Projet pédagogique ebe vum. Educatiounsministère an ech mengen, do kenn ee soen, Mamer steet ëmmer do an der éischter Ronn. Wéi an der leschter Emissioun schonn ugekënnegt, hei elo den zweeten Deel vum Gala-Concert vun der Harmonie Gemeng Mamer.